Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente y bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson djesun di januari 2023. Ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Democratisch deficit lo ta riba agenda durante e reunion entre Prome Ministernan di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten, huntu ku Sekretario di Estado di Hulanda. Ademas, Ministerio di Hustisia huntu ku vários departamento klave di gobièrnu ta finalisando detayenan logístiko pa loke ta trata un posibel apertura di frontera ku Venezuela. Tambe nos lo ta biba direkto ku e anunsio ofisial di finalistanan di Aruba Kaiso en Soca Monarch 2023. Ademas, Kolegio San Jose ta kumpli 83 aña di eksistensia, un momento den historia kaminda kalidat di enseñansa semper a prevalesé. I den internashonal, Fayo den e sistema regulá pa a Federal Aviation Administration di Merka a kousa ku vários vuelo doméstiko rònt di henter Merka mester a kanselá òf eksperensiá un retraso. Nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. E siman aki ta tuma lugar na Sint Maarten un reunion entre promé ministernan di Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i tambe sekretario di Estado Alexandra van Huffelen. Durante di e reenkuentro lo trata diferente punto ku ta riba agenda, entre otro koho, raft, e debenan ku tin ku Hulanda i e pago di e debenan òf kwijtschelding di e debenan aki. Hulanda a pone e tema di democratisch deficit riba agenda. E tipo di reunionnan aki ta hopi importante i Prome Minister di Aruba Sra. Evelyn Wever-Croes lo ta presente einan ku huntu ku algun konsehero ku lo yuda den diferente área. E siman aki ta tuma lugá na Sint Maarten un reunion entre e prome ministernan di Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Sekretario di Estado Alexandra van Huffelen. E ta bin e banda aki atrobe pa nos trata diferente punto riba agenda, entre e otro tin e koho, tin e raft, tin e tema di e debenan ku nos tin pa ku Hulanda i e repago di e debenan òf kwijtschelden di e debenan i tambe tin e tema di democratisch deficit ku Hulanda a pone riba agenda. E tipo di reunionnan aki ta hopi importante y Aruba tambe lo ta representa einan. Mi lo bay cu algun consehero cu lo yuda mi riba e diferente areanan. Pasobra mi ta kere ta bon pa nos delibera riba e temanan aki. Aruba, Corsou y Sint Maarten ta paisnan cu tin hopi similaridad pero tin hopi diferencia tambe. Pero ta especialmente den momentonan aki ora cu nos uni y nos traha hunto nos por logra cosnan grandi. E tema di por ehempel e coho lo worde trata of e alternativa cu Aruba, Corsou y Sint Maarten a uni y traha. Esaki Hulanda ta bin trese su punto di bista di ora nos ta mira kon nos ta sali afó. Mientrastanto Aruba ta komprometí pa hasi reformanan i kambionan importante ku nos mester hasi i esei tambe nos lo bai papia di esei den e reunionnan aki. E tema di democratisch deficit ta un tema ku Hulanda a pone riba agenda i mi ta kere ta importante bèrdat pa nos papia di dje. Pasobra durante pandemia nos a ripará ku no tin un demokrasia real den Reino. Pero hopi kondishon a wòrdu imponé riba nos i ta bon pa hasi palabrashon pa futuro riba esakinan. Pa Aruba e geschillenregeling ta hopi importante. Esei ta un areglo ora tin disputa entre Hulanda i Aruba, kon bo por apelá e desishonnan, ki kaminda bo tin ku kana. So nos no tin esei awor akinan i p'esei nos ta haña nos hopi biaha tin ku aseptá kondishon, espesialmente durante di e pandemia. Esaki ta un tema ku nos parlamento tambe tin hopi interes Pa traha riba dje, nos Parlamento tambe a uni ku parlamentonan di Kòrsou i Sint Maarten riba esaki i awor e kinan nos ta bai purba logra e union aki riba e nivel di gobièrnunan tambe. Aña 2023 ta bai ta un aña hopi positivo pa Aruba. Nos a rekuperá nos ekonomia, nos turismo, finansieramente i ohalá nos por logra tambe kombatí tur e problemanan sosial i e pobresa ku nos tin ainda den nos komunidat. Pero e ta un aña positivo i nos tin e aktitut positivo pa enfrentá tur e retonan ei. Den union i ku positivismo, awor aki nan den Reino henter nos ta bai purba logra kosnan grandi pa tur nos paisnan. Resientemente Minister di Hustisia Roca Chong huntu ku tur e departamento relashoná ku seguridat di nos frontera a tene reunion na ofisina di Bureau Rampenbestrijding Aruba. Den e reunion aki a toka un punto importante relashoná ku e frontera di Aruba i Venezuela. Minister Roca Chong ta kompartí un bon notisia ku Kustwacht a trese durante e reunion relashoná ku seguridat di nos frontera. Ja, nos a reuni aki na Bureau Rampenbestrijding Aruba, cu practicamente tur e departamentonan cu tin un rol hopi importante den garantisa seguridad na nos frontera. Dos topico di agenda tabatin, un ta e reapertura pa loke ta nos fronteranan cu Venezuela. Fin di luna tambe tin e prome reunion tecnico, caminda e puntonan tambe wordo discuti, si eventualmente dicidi pa un apertura, un reapertura, con esaki lo mester tuma luga. Manera ta conoci, e punto di salida di gobierno di Aruba ta cu esaki lo mester sucede gradualmente y na un manera hopi responsabel. Pesey e tur departamentonan a duna un update pa loke ta diferente puntonan cu nan mester tin in place prome cu nos por yega akinan. Un reunion sumamente informativo, na mes momento tambe nos a toca e diferente proyectonan cu den cuadro di landspakket tambe wordo ehecuta aki. Mi servicio cu tin miyones di florin disponibel pa nos por percura pa procesonan wordo restructura, material wordo cumpra pa tur personal cu ta traha na diferente departamentonan aki y obviamente tambe tin espacio pa inverti den proyectonan infrastructural. Na mes momento nos a dicidi tambe cu un bes pa luna nos ta sigui cu e reunion aki na Bureau Rampenbestrijding Aruba pa di forma cu nos por monitorea e avancenan pa e proyectonan aki mas di cerca. Djis pa duna un impresion, tin diferente proyectonan ya caba di aproba pa loke ta programanan tecnologico, caminda e servicio pa e clientela na imigracion Aruba tambe ta mucho mas miho, pero na mes momento tambe lo por monitorea e problematica di overstayers mucho mas eficiente y mas eficaz. Di otro banda tambe, nos a haya noticia awe cu Kustwacht Aruba tambe sigui expande cu mas personal pa di forma ey tambe nos control maritimo por ta mucho mas eficiente y mas eficaz y esaki obviamente ta sumamente importante mirando tambe e desaroyonan di ultimo lunanan, caminda mas y mas e lanchanan ta wordo intercepta. Awe mainta nos a update e minister di Husticia pa e situacion di grensversterking, grenstoezicht. E minister a un bista amplio y e punto di atencion cu e mester tuma como bestuur tambe y ta den relacion tambe cu e reunion cu tambe a tuma luga den luna aki pa habri e frontera cu Venezuela, cu e minister a un bista amplio di tur e dienstnan corespondiente y di inversion cu tin cu tuma luga na frontera pa cu e grensveiligheid. Den un entrevista cu minister Rocco Tjong a elabora e reunion cu mandatario tabatin hunto cu e personal di DOW relaciona cu dos proyecto andando. Aki ta trata di renobacion di Directie Sociale Zaken y otro ta trata di proyecto di Plaza Tino Ruiz. Minister Rocco Tjong ta sigui elabora. Ah, nos tin un reunion sumamente positivo riba dos proyecto specifico. Un ta e renobacion di Directie Sociale Zaken, un proyecto cu ya a caba di aproba y e trabou a termina tambe aña pasa. Sin embargo, tin un contratiempo grandi pa loke ta un daklekkage y awe nos a reuni cu DOW, pero tambe cu Monumentenbureau pa nos percura pa e trabou aki cu ya a caba di aproba por wordo ehecuta tambe den di 50 dia cu ta stipula pa esaki. Nos a dicidi cu e Monumentenbureau lo ta encarga cu e parti di supervision, pa asina nos garantisa tambe cu e edificio ta keda den su estado original, manera ta requisitonan di Monumentenbureau. Un biaha cu esaki keda cla, trabounan por continua pa loke ta di dos y di tres fase, pa loke ta renobacion na Directie Sociale Zaken. Dos fase cu ya a caba tambe di aproba y nos ta papia di ariba di 1 miyon florin pa cu e renobacion aki por keda cla aña aki tambe. Anto e personal di Directie Sociale Zaken cu awor aki ta ubica den un otro edificio por muda bay back na un edificio completamente renoba tambe. Y e otro proyecto cu nos a reuni cu Directie, dus cu DOW riba tambe, ta e proyecto di Plaza Tino Ruiz, cu ta completamente aproba, awor gegund tambe. Otro siman ta reuni cu e compania cu a gana e destaho aki, pa e trabou aki por inicia y den 50 dia di trabou, e plaza aki tambe lo bira un realidad, pa di forma ey mi ta kere cuerpo policial y e famianan di Tino den feliz memoria por tin e luga caminda ta honra Tino e ta su luga caminda tur hende por bay recorda pa tur e trabou cu el a despliega pa pais Aruba. Den un konferensia di prensa parlamentario Ricky Hoek ta anunsiá ku den e próksimo siman dia dieseis pa binti di yanüari Parlamento di Aruba ta trata e dos leinan di e presupuesto di Tourism Product Fund, TPF, i DOW pa e aña binti 23. Tur e dos di e leinan aki ta importante pa e desaroyo di Aruba su kalidat komo produkto, no solamente pa turista pero tambe pa e habitantenan. Parlamentario Hoek ta elaborá. E Tourism Product Enhancement Funds aki ta hopi importante pa nos Aruba. Mirando cu e producto aki, e inversionnan aki cu nos ta hinca den nos producto Aruba ta mehora e calidad di turismo pero tambe di e calidad di bida di nos habitantenan na Aruba. Asina nos por wak cu den e ley di TPF nos lo bay sigui of Minister di Turismo lo bay sigui haci inversionnan pa loke ta sigui mehora y cuida e strip di Eagle Beach y tambe sigui mehora y traha, construi y mantene e strip di Marriott Hotel. Tambe inversionnan ta bay wordo haci pa loke ta un parti chikito mi ta menciona di nan, ta e parti di cultura, caminda cu e museonan tambe lo bay haya atencion. Museonan lo bay haya un parti di e fondo aki di TPF pa asina aki Aruba por demostra tambe kico ta su cultura. Pues esaki ta loke ta e ley di TPF cu ta bay ta wordo trata proximamente den Parlamento di Aruba. Banda di esey ta bay bin tambe e presupuesto binti 23 di DOW cu tambe ta un ley importante pa nos mirando cu awor aki tambe nos ta bay enfoca riba e drechamento di careteranan cu tin. Nos sa cu e situacion financiero di Aruba no ta di esun mas miho di actualmente, pero sinembargo tin un espacio chikito pa loke ta trata pa mehoracion y pone careteranan nobo. Pues den esaki tambe DOW den su presupuesto di binti 23 tambe ta bay aloca un fondo pa loke ta drechamento di careteranan y tambe pone careteranan nobo den cierto barionan cu ainda falta un caretera di asfalt. I den un sekshon di suseso ayera den oranan di mainta un kas situá na San Nicolas a pega na kandela. Nos reportero di suseso Wilfred van der Biezen tabata na e sitio i tin siguiente informe. Djamars mainta poko promé ku dje sunor. Den kaya pa nort di San Nicolas na Helfrichstraat, un kas lo mester a pega na kandela. Mesora persona den área a yama sentro di alarma i aki a notifiká brandweer i polis. Na yegada di unidat polisial di San Nicolas a bin enkontrá ku un kandela enorme. Aki ta trata di un kas di palo ku a pega kompletamente na kandela. A pidi pa e unidatnan di brandweer presentá na e sitio ku máksimo urgensia. Dos trùk di brandweer a keda dirigí na e sitio. Na yegada di e trùknan aki, mesora bomberonan a haya nan mes ta kombatí ku e kandela. Debí ku e kandela tabata grandi, e waya di koriente di alto boltahe a wòrdu afektá. A pidi personal di Elmar pa presentá na e sitio i hasi nan trabou nesesario. Kuerpo polisial a mantené tur persona leu for di e sitio i tambe a sera e kamindanan den serkania. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. Y nos ta bolbe un djis cu e anuncio oficial di e finalistanan di Aruba Carlson Soca Monarch 2023. Tambe mediador di gobierno ta amplia riba e situacion rondo di Bashi Premi. Nos te bek mesora. Awe nochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi ebo Wel ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bini na palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. E televidente nos ta pasa mesora pa nos camarógrafo Cornel Jaun cu ta bibo y directo for di Stichting Musica cu tin e anuncio di e finalistanan di Aruba Kaiso en Soca Monarch 2023. Nos ta pasa mesora pa escenario. Di e Calypsoniansnan of e Kaisonan cu a bay pa loke ta final. Tambe nos kier a saluda, nos kier a duna un Telearuba tambe un danki pa e pase pasobra ora cu nos ta en bibo, live y directo A traves di nos canal 13. Aplauso pa tur hende. Tur hende laga nan tene buya. E nos a live na Telearuba sigur. Danki na nos coleganan na Telearuba pa e pase. Y nos ta bay cuminsa cu e kaisonan. Atrobe e ta den alfabetische volgorde. Dus no tin no ta pasobra esun cu a sali prome ta pasobra tin mas punto cu e otro. Esey ta nos ta bay a base di alfabet. Mi brother, bo tin honor pa nos ranka sali ke finalistanan. Nos ta bai ke komprende? Alright. E finalistanan di Kaiso. Band name, Hot Ones Band. Artista, Sanchez Zoilo, Lord Lali, One Blessed Island. Un aplauso. Duro, duro, duro. Siguiente. Banda Musical Time, Kok Roland Narciso, King Chicho, Different Culture. Un aplauso duro, duro, duro. E di tres, Zeta Band, Quant Richard, Mighty Tattoo, I Had Enough. Cuatro, Un bia mas, Hot Ones Band, Richardson Angelo, The Soca Mafia, It's Up To Us. Un aplauso duro. Djei nos ta continua pa Infusion, Richardson Dolphy, The Commissioner, There Is No Turning Back. Tsunami, Roosberg, Carl Galloway, Never Give Up. Y por ultimo, un bia mas di Tsunami, Versprei Theophilus, Easy B, Lizia, Life is Sweet in Aruba. Esey ta e finalistanan di loke ta Kaiso, categoria Kaiso. Un pabien na cada un di e bandanan, un pabien na cada un di e participantenan cu a clasifica Huntu ku den e kategoria Kaiso. Alright. Dus, anto nos tin ku remarká ku atrobe den kaso di Galloway ku ta e reigning monarch den momentonan aki ta bai ta enan pa defendé su korona. Aplauso p'e tambe. Awor nos ta sigui, nos ta bai kontinuá ku e soka, kategoria soka. Danki. Blacha bira mas grandi aki. E. Ok. Pa tur nos hendenan ku ta kinan presente, tambe pa tur nos televidentenan tambe, tur hende ku ta skuchando nos live i mirando nos live na e momentonan aki. Alright, so, promé, Groove Masters, Mervin Baptist, Blackie, A Feeling, promé ku ta klasifiká pa loke ta e anochi final. Di dos, Tsunami, Randolph Berry, Daddy Bass, Bacchanal Again. Mi ta bai na bo e di tres, a no ser Sterek ta bai tuma e lista over. Nos ta bai ku Infusion, Denzel Brown, Culture Man, D-Road. E ku tambe ta e presente awerochi. Un aplauso pa Culture Man ei atras nan ku ta huntu ku nos awe ta pa tele. E ta grave yo. Ora nos ta kontinua ku e siguiente. Un rookie, Sound and More, Jair Dijkhoff, Casper, Feeling Good, Feeling Nice. Y asina nos ta continua cu e siguiente banda, Buleria, Michael Dorbeck, Oye Mikey, Miss Des. Siguiente ta Infusion, Lirot Escudero, Lirot, Holo, ku ta klasifiká. Djei nos ta bai pa e siguiente tambe. Buleria, Roderick Franken, Rocco Flava, òf manera ku ta Flava in love with 69. Un aplauso pa Rocco Flava. Nicole ta hari so patras ei. No, esun ku ta hari ta Edwin man di wiki. Rocco Flava. Ok. Nos ta sigui Caribbean Band, Ralph Godet, Mighty Joel, Old Mas. Jaul is in the house. Jaul por cierto un di e participantenan. Mi ta kere cu mas di e trayectoria mas largo, un di nan sigur cu ta bay ta riba escenario. E merece un aplauso tambe p'esey. Yes. Jaul, I'm Un letting me hear aplauso it. pa Jaul. Duro, duro, duro. Y nos ta continua cu eso. Hot Ones Band, Tanya Granger, Queen D, Etienne Wee. Eley. Next, nos a sigui cu Tsunami, Ruth Jane Helder, Lady LaRouche, Activate. Next band, nos a sigui cu Suona, Jerwin Hernandez, Jeje, Eso. All In, ta bay ta riba escenario tambe pa prome biaha. Cu Tambe por ta cierto otro tambe rookie. ta presente. Un Sí. aplauso pa Ate pa tras Jeje. ey. Hey, Jeje is in the house. Abo na Edwin ta yama Jeje. Edwin, sorry, sorry, sorry. Bo ta busca sota. No, bo, no, por ta asina nos ta entender for tu tambe. No, no sé por un manera of otro. Tu bo sa bo si, bo tin durf. Infusion, Próximo cantante ta Nigel Hook, Saucy, a groovy kinda jump, tambe a clasifica pa e anochi final. Next nos tin Musical Time, Roy Ellis, Long Roy, Take Off We Stress is also in the festival. Next, mi tin kinan mi dilanti, Buleria, Reynold Kelly, Francois, Top of the Line. Siguiente, nos ta continua cu Youth, Youth, Youth Extreme, Arnaldo Maduro, Razor Sharp, In It With Me. E tiempo bre, ma pera cos aki, ma pera unda mi ta. Nos ta continua cu Azucar, Robert Maduro, Mister Culture, Wait For Me. Azucar. Azucar. Mesora nos ta bay cu un otro participante mas di Azucar, Robert Junior Maduro, Mighty Whopper, It's About Time. E ta father and son. Yes. A bay. Nos ta continua cu un bia mas cu Youth Extreme, Michael Quant, Barbon, Celebrate With Me. Un aplauso. Pues nos ta continua cu Zeta Band, Richard Quant, Mighty Tattoo, Don't Mess with the Black Man. Eh, eh. Next, Hot Ones Band, Angelo Richardson, The Soca Mafia, I'm on my way. Next, nos tin Infusion, Dolphy Richardson, The Commissioner, When We on the Road. Aplauso p'e, The Commissioner. Next, Youth Extreme, Mike, o den caso aki, manera nos a Mikey Richardson, Mikey, Ride It! Youth Extreme, Tsunami, Carl Roosberg Galloway, Oxygen, tambe a pasa pa e anochi final. Next ku mi tin mi dilanti, Youth Extreme, Stuart Smith, Stewie! Mind your business! I Derek, e ultimo tresnan ruman, wanta nan den suspenso pa mi, ta di bo. E ultimo tresnan ta keda den mi man. Ora nos ta bai ku nan, e promé di esakinan ta Groove Masters, Travis Tucker, Tiptoe Free Again. I e último dosnan, e promé ta Buleria. Olo, wara no. Guapo trit. Nicole, wanta. Nicole a grita Grand Slam. Buleria. Booty Love Versprei. Out of Condition. Y por ultimo, Banda. Tsunami. Easy B. Mas Must Play. Pabien sigur pa Easy B tambe. Cu tin tras ata. Galloway tambe tey. Nos ta mira mas. Eh, nos ta mira, si, nos ta mira mas di e participantenan, e bandanan cu ta presente awe nochi. Jair tambe nos por mira einan. Casper. Contento mira bosonan tur kinan, si. Danki pa ta presente awe nochi na patio 15. Tambe Nicole cu a grita Grand Slam sin laga mi menciona. Nos tin cu menciona tambe e presidente di smac tambe ta presente, señor Darren van Ommeren. E ta partico pero nos ta wak e ta. Un aplauso p'e tambe, tambe ta kinan presente pa forma parti di e anochi aki. Shownan, the names are out there, nan ta bay ta riba tur plataforma di media, boso ta bay por lesa nan. E cancionnan ta out, bo por scucha nan. Ya hopi hende tin nan cancionnan favorito, favoritonan pa caminda pa loke ta e anochi final. Cordando tur hende cu e anochi final, ya nos nos a pasa awor aki den loke ta pre-final. E pre-final ami ta yama nan e play-offs. Pa tur esnan cu ta volg deporte, esey ta e play-off division. Pero loke ta bay pasa djasabra 28 di januari, that is going to be, esey ta mane e final mes, no? Esey ta e final, that's like game seven. Anto e nanan nos ta bay haña sa ken ta ken e anochi ey riba escenario den Carnaval Village y e ta bay ta algo Tremendo mi brother. Sigur, sigur ta un placer tambe di por ta hunto cu bo e anochi 28 mi lo ta partiendo escenario hunto cu bo campo ta un placer di por ta hunto cu bo einan y sigur mi mester mi ta haya merece tur hende duna tur cada un di e participantenan un fuerte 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 aplauso cada uno cu a participa un tin mas duro homo pa tur esunnan cu a participa esunnan cu a clasifica merecidamente. Y tambe nos kier a gradici un bia mas nos hendenan di Tele Aruba, nos kier a gradici nan tambe pa e pase. Prome cu nos bay over pa Tele Aruba nos kier a yama tur e cantantenan dilanti pa asina tur nos televidentenan por hay un shot di nan rapido. Tur e Tur e cantantenan participantenan. presente boso yega pa asina ki Aruba por sera conoci cu bosonan. Bosonan yega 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 y shownan duna nan un fuerte aplauso pa nan bin dilanti. Asina ki Tele Aruba. Tambe por mira tur nos televidentenan por sera conoci cu nan. Boso yega dilanti, yega dilanti, yega dilanti. E sigur gradiciendo un bia mas nos nos sponsornan, sigur na Seitar, Ban Serio, un iniciativa di ata, Aruba Bank, Aruba Airport Authority, Balashi, Telearuba y tambe na Elite. Danki na cada un di nan cu ta haci esaki posibel. Yori nos ta caminda pa 28 di januari, Carnival Village, un anochi grandi. E anochi mes mes, poco poco tur e participantenan yegando dilanti. Yega yega shownan pasobra tur e televidentenan Aruba mundo henter kier mira bosonan para hunto. We want to see everybody, everybody standing up together nice. Lucia ke men para banda mi. Ma bisa Lucia kaba sera porta pa bo brother. Shishona, prome ku nos bai Tele Aruba, tuma shot aki pa sinta aki, mira tur e kantantenan i nos ta bai over pa studionan di Tele Aruba in the meantime. Nos ta keda aki nan, ambiente. Damos un aplauso! Un aplauso pa tur e participantenan. Duro, duro, duro! Laga nan para pa nan saca nan portret. Masha danki y alavez nos ta desea tur clase di exito na e finalistanan pa e anochi final di e Aruba Kaiso en Soca Monarch 2023. Y mas aki un rato den nos programa di Carnaval den dje lo tin mas informacion di e finalistanan como tambe di e anochi final. Y tambe den otro informe y nos ta sigui mas cu noticia aña 2022 a cera cu varios temanan pendiente entre nan e tema di Saba tocante e pago di e bashi premi. Mediador di gobierno Anselmo Pontilius a comenta cu a reuni cu gerencia y tur autoridadnan concerni cu e tema pa porcina trahadornan por haya nan bashi premi completo. Ademas el a agrega cu a propone pa enfoca ariba e problematica aki cu ya esaki lo por continua y asina e ta elabora mas. Nos a reuní tambe mesora ku ku tur e outoridatnan konserní, konsehero di minister i ministernan i tambe dirigentenan di saba, dirigentenan di ABV i sepa. Loke a resaltá ta ku e diferensia entre e partidonan ta grandi, pero no imposibel pa wòrdu resolví pasobra e tin di hasi ku fondonan ku mester disponibel. Saba ta un stichting, un fundashon ku ta risibí un suma di plaka anual pa operá, den kual nan tin mas ku 280 trahadó etcetera, i konsekuentemente e un di e benefisionan ku tin pa shi premi e aña aki lo mester a pag'é kompleto. Ta resultá ku no ta tin sufisiente fondo, lógiko esaki por a wòrdu adelantá Lo por a trata esaki, den mi opinion, na december, pero nos ta aki na awo. En corto, loke a palabrá e ora ayera ta cu laga percura cu di Directie Financiën nan ta haya e fondonan necesario cu por paga e compromiso aki, pasobra no mester lubida cu e Bashir Premie ta parti di e contrato colectivo cu e trahadornan tin. Consecuentemente, na momento cu bo no paga bo ta viola e contrato colectivo y den un confrontacion bo ta yaba cune. Nos a pidi e sindicatonan pa no bay den accion, wanta un rato y acorda cu den den todo caso desde ayera pa 48 ora e trahadornan ta haya nan pago. Y manera di entrevista cu tuma lugar tur indicacion ta mustra pa awe tardi mas tarda mañana mainta tur hende tin nan pago, pero nos a propone mesora tambe pa wak e problema aki den su totalidad pasobra e problemanan aki lo continua si bo no tin e suficiente fondo. E compania of e institucion aki den cual tin mas cu 280 trahador ta asina importante pa servicio pa nos grandinan cu ta den clientenan y bo no por permiti cu e diferencianan cu tin entre yamele Directie Financiën, Saba su herencia, Ministerio cu e ta bay n'e nivel aki. Mester por resolve nan y esey e partidonan a acorda cu lo bolbe Rapido na momento cu tin un haci un si bo kier un investigacion ariba e cifranan, e resultadonan cu ta biniendo riba mesa, enton e ora ey por tin un claridad ta con ta atende cu entre otro e suma anual cu Saba ta haya como subsidio y preveni cu e ta crea problema den gasto den operacion diario di e gastonan operacional pero e gasto pa personal. Nos tin un informacion importante pa tur clientenan di Aruba Bank cu kier a recorda tur nan cliente cu nan tarheta di debito cu a caduca entre juni y december 2022 ta cla y por pasa busca esaki na e surcursal di Aruba Bank na Hato durante oranan di oficina. Aruba Bank su surcursal na Hato lo ta habri riba e siguiente djasabranan, djescuater, 21 y 28 di januari for di nuebe or di mainta te cu nor di atardi. Tuma bon nota di esaki. Si bo tarheta ta kaduká na 2023 òf mas despues, no mester bin banko. Tur tarheta ta ekstendí ku ta kaduká dia 31 di yanüari 2023. Mira bon ariba bo tarheta si ta pone valid through yüni, yüli, ougùstùs, sèptèmber 2022. Último dia pa buska bo tarheta nobo ta 28 di febrüari 2023. Tur kliente di negoshi òf tin un Platinum Banking ku tarheta kaduká entre yüni i desèmber 2022 por tuma kontakto ku nan account manager direktamente. Keda ku nos pasobra ora nos bolbe nos tin e segmento di Den Dje i awe Colegio San Jose a kumpli 83 aña di eksistensia. Nos tin mas notisia aki un djis. Busca bo Banco di Caribe Tinacount Pone bo placa move cu bo Tinacount Cu mi Banco di Caribe Tinacount Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tinacount Bo placa, bo libertad. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6:30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Televidente danki pa keda ku nos i awe den Ami ta Turismo konosé Giliani Briesen Oduber, Senior Catering Sales i Manager na The Ritz-Carlton Aruba. Pa su persona ta un honor di sirbi tur bishitante manera debe ser, pa asina nan por pasa un eksperensia inolvidable na e isla komo tambe kompartí e trabou ku su koleganan na Ritz-Carlton. Siguientemente e sekshon di Ami ta Turismo. Na e momento ku mi a drenta un hotel renombrá, di biaha mi tabata sinti mi na kas. Dus na e momento ku mi a kaba mi estudio, mesora mi a disidí pa opta pa bin hotel. Trahando den e industria di turismo pa mi ta eigenlijk un honor di por konosé bishitantenan ku ta keda bin Aruba aña tras di aña i tambe pa tin e oportunidat di traha ku e damas i kabayerosnan na Ritz-Carlton, pa mi esei ta lo prinsipal. Mi ta e Senior Catering Sales Manager na The Ritz-Carlton Aruba y tambe The Ritz-Carlton Turks and Caicos. Mi mercado ta principalmente social celebrations. Esaki lo por ta casamento, e por ta aniversario, cumpleaños. Tin diferente bishitantenan cu ta echt bin tur aña fielmente cerca nos y cada bes cu mi mira nan mi tambe ta haña invitacion di eigenlijk bay bishita nan bek. Mi ta pensa riba un famia cu a bin, nan ta ta tin un casamento eigenlijk hopi. Chikito, solamente ocho hende, pero nos ta duna nan henter e experiencia, anke cu ta un famia chikito. Nan a keda bin riba e mesun fecha pa celebra y tur aña nos ta recreate nan wedding cake. Awo nos ta asina famia cu nos mi ta bay bishita nan na mart otro aña. Mi nomber ta Jelliany Briesen Oduber y ami ta turismo. I djesun di yanüari ta un fecha hopi spesial pa Colegio San José, pa e motibo ku e dia aki ofisialmente e fecha di aniversario. Nos di Telenoticia a bishita Colegio San José den oran di mainta pa kombersá ku e kabesante di e skol pa asina haya sa un tiki mas tokante e selebrashon di awe i tambe e desaroyo di Colegio San José. Patrick Everon tin e detayenan. Awe djesun di yanüari, Colegio San José ta di fiesta, selebrando nan 83 aña di existencia. Durante tur e añanan aki, e skol a eksperensiá hopi kambio. Pero un kos sí a keda mesun kos, esaki ta e enfoke ku ta pone pa brinda edukashon na e hóbennan di Aruba hinkando rèspèt, disiplina i amor den e proseso. Direktora di Kolegio San Jose, Diane Croes Caster, ta elaborá mas ariba e dia speshal aki. Awe nos a kanta Happy Birthday. Nos a bai kanta ku e muchanan mas ora, muchanan ta bai haya un bolo di skol. I nos a konta nan tambe e historia di Kolegio San Jose. Pa nan sa tambe kiko, kon nos skol tabata. Pasobra hopi bia ora bo bisa nan tabatin 45 mucha den un klas, bo ta kere nan ta kasi kita kai pasobra ami mes no por imagin'el. Dus imagina bo un mucha ku mester bai pensa 45 mucha den mi klas sinta. Dus nos tin, nos ta kontento. Nos ta hopi kontento ku tòg nos tin un chèns ku nos ta habrí i ku nos por siña nos muchanan eduká nan i tambe fiesta pasobra nos muchanan gusta fiesta. Wel, net mi ta pasa den e historia di skol eigenlijk, anto mi ta wak por ehempel na aña diesnuebe sinkuenta mas o menos, nos ta tin kasi seishen alumno. Dus awendia ta menos, ke men e tempunan nan a disidi 45 alumno pa un klas ta hopi. Dus a habri skolnan na Paradera i otro skolnan na Santa Cruz tambe, kual a pone ku tòg e alumnonan a bira menos. Ora ki nan nos tin 250 alumno, Partí den 12 klas, dus tòg hopi i nos ta multilingual tambe. Nos ta pertenesé na skol Aruba na e proyekto piloto, awor aki e no ta piloto mas, el a bira un skol multilingual ku nos ta duna kuater idioma akinana, nos ta duna diferente materianan tambe i lèsnan integrá, kual eigenlik ta algu hopi interesante. I importante pa e muchanan tambe. E direktora ta splika ku tin retonan pa un skol manera Kolegio San Jose i tambe ta menshoná e tim ku ta manehando e skol. Hopi bia e reto ta pa bo por mantené bo bo populashon di skol i e kalidat tambe di enseñansa ku bo ke brinda. I ya e parti finansiero no mag di lag'é afó ku Eigenlijk e no a subi muchu ku bo por duna mas na e muchanan, mas teknologia etcetera, mas hopi tan mas hopi ku bo ta hasi via bo mesun forsa òf via mayornan tambe ku ta yuda, instansianan tambe ku sa yuda nos. Nos tin 250 alumno, nos ta un tim grandi di 22 dosente. Nos tin hendenan tambe ku ta yuda nos, hende voluntario ku ta yuda nos den bib. Dus nos ta un famia grandi i nos tin nos komishon di mayor tambe ku ta yuda nos asina ku tin mester. Kolegio San Jose algun aña pasá a transformá den un skol multilingual i esaki na komienso tabata un reto grandi, pero ku awor por konosé bon resultado di e studiantenan ku a forma parti di e programa aki. Awor aki nan nos a kuminsá na 2012 huntu ku Kolegio Conrado Coronel. E tempu einan nan tur kos ta na sero, ke maestronan mester a traha hopi hopi duru pa nan por tin material pa por duna lès ku nele, pasobra no ta tin nèt nada. Nos ta tin método sí, pero bo mester ritur bo material èkstra tambe kuné. Awor akinan nos muchanan ta kabando mavo, dus nos tin dies aña tambe den e ku nos a bai ku e proyekto, dus nan ta kabando mavo i bon resultado. Nan a bai bon den EPB, den mavo, den havo, unda ku nan a bai. Paso bo mester wak e komo un spaarpot eigenlijk ku bo tin òf un banko kaminda ku bo ta depositá hopi palabra den otro idiomanan, anto despues bo por saka nan bèk. Paso klas un, dos i tres ta papiamentu. Nan ta haya e otro idiomanan komo materia. Klas kuater, sinku, seis nos ta kuminsá e hulandes, sinku ku seis ta ful hulandes i e ora na papiamentu ta bira un materia. Esei esei ta e kambio i kuater e klas kuater na mitad di aña nos ta switch. Dus e proyekto si bo bai wak eigenlijk resultado bo mester wak na EPB, na mavo, na havo a nos muchanan ta logrando e no ta ku bo ta bai tin un skol pa bo pone ku bo hulandes ta bai ta esun di mas halto pasobra muchanan ku ora klas sinku i seis nan ta haya i nan ta yega nivel di e otro muchanan tambe. Ami ta Patrick Veron pa Telenoticia. Masha pabien na tur docente y alumnonan di gerencia di Colegio San Jose di parti di Tele Aruba y cu nan cumpli hopi aña mas. Y den nos segmento di Den Dje den Telenoticia awe nos ta presenta na e momento cu Grupo Champagne na Patio Dje Cinco a corona na Reina Juvenil den nomber di Shakeily Ascension. Ban p'e momento di su coronashon. Rise up Aruba! oh, you don't know? So let me see those hands, everybody shake and shout, yeah, yeah. Jump, come up to jump, shake and shout, yeah, yeah. Jump, come back to jump, shake and shout, yeah, yeah. Jump, come back to jump. Hopi dushi, despues di hopi aña, nos no tin carnaval, anto cada un di e actividad aki ta Usa e realidat ku nos ta bèk den karnaval. E hopi orguyoso ora ku Elsa a aserká mi i tabata un reina ku mi tabata meka riba dje kaba. Dus nos ta super orguyoso, nos tin un mucha hopi talentoso ku ta bayendo representá nos. E ta un mucha ku hopi kariñoso i ta un mucha ku a sa dikon i kiko e ta bai hasi riba esenario. Mas importante e tin un team tremendo su tras, nos tin tur konfiansa i hopi hopi orguyoso di nos tin Shiki ku nos. I sigur un hende ku mi ta kere ta bai hasi un bon papel pa representá Grupo Chopin, espesialmente pa nos 25 aña aniversario. Esaki ta e tres reinan y e hada madrina cu lo bay corona Shikeli. Por ultimo mi kier yama Shikeli padilanti nos Reina Diamante 2014. Shownan, momento a yega pa e coronacion. Na conteo di tres, tres, dos, Reinan Magro, atenen! Danki na mi famia, danki na mi wela, danki na Rafa, danki na tur tur hende, mi no sa nan, nos ta kere ku nan te mañan, pero mi ta gradisí kada un di boso akinan i pa mi e ta mas ku ku mi ta hopi excited paso e ta un soño di mi desde nuebe aña pasá ku mi a subi e stage infantil, mi a bisa mi ta bin pa juvenil i danki na tur hende pa laga mi yega akinan awe atrobe. Mi no por stop di bisa danki i mi ta ban p'e, mi ta bai p'e. Mi ta hopi contento awe pasobra cu awe ta mi coronacion despues di tanto aña, despues di nuebe aña por fin un soño di mi ta bay wordo cumpli pa mi participa den eleccion di reina cual mi stima masha hopi mes y mi kier gradici tur hende cu ta kinan awe na boso tambe pa bin mi ta mas cu contento awe mas cu claro mi lo mi lo kier invita tur hende tur tur hende y no solamente bin wak ami pero despues di dos aña sin carnaval esaki ta bay ta algo cu niun hende no lo kier perde pa bin wak tur e participantenan dia 21 di januari den Renaissance. Televidente keda ku nos paso ora nos bolbe nos lo presenta nos segmento internacional. Nos ta mustra bo e caos rond di aeropuertonan rond di Merca awe. Tambe ainda autoridadnan no por haya e mucha di 5 aña perdi den e mas reciente inundacion na California. Nos ta presenta esaki una bes nos bolbe. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, ma bispa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo tin un bon trabou? Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi sinti kabes. E televidente den nos segmento internacional e búskeda di un mucha di 5 aña di edad na California cu ta perdi pa motibo di e inundacionnan lo continua awe. Como tambe e inundacionnan na California ta laga varios morto y destruccion. Mientras cu gobierno di Dina Boluarte ta enfrenta protestanan nobo na Peru y Federal Aviation Administration a informa cu tabatin un fayo den e sistema cu a pone tur vuelonan na Merca mester a para y a cancela basta vuelo, como tambe a causa un retraso na mas di 7000 vuelo. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Miles de vuelos retrasados y centenares de vuelos cancelados en los Estados Unidos es el saldo de las últimas horas, pese a que ya se empezaron a normalizar las operaciones aéreas, según lo que informó la Administración Federal de Aviación. Esto luego de lo que fue una caída general en el sistema conocido como NOTAM, que es el sistema de notificación o de aviso a misiones aéreas en los Estados Unidos. Un sistema fundamental para notificarle, por ejemplo, a miembros de una tripulación sobre peligros o afectaciones que puedan ocurrir en un espacio aéreo durante una determinada ruta, por ejemplo, ejercicios militares, por ejemplo, también afectaciones sobre pistas, cierres de pistas, entre otros. Esta caída de este sistema se presentó en las primeras horas, en la madrugada del día miércoles, y la razón no ha sido establecida por las autoridades. Lo único que se ha dicho hasta este momento por parte de la Casa Blanca es que la caída del sistema no se debió, según la información que se tiene hasta estos momentos, a un ciberataque. No fue por cuenta de un ciberataque y el presidente Joe Biden le dio la orden al secretario de Transporte Pete Buttigieg para que adelante una investigación profunda para que se puedan establecer los motivos de la caída del sistema. En primer lugar, se restablecieron o se reanudaron las operaciones aéreas en los aeropuertos de Newark, esto es en Nueva Jersey, y de Atlanta. Pero lo que se había hecho primero por parte de la Administración Federal de Aviación era suspender todas las salidas de vuelos domésticos en los Estados Unidos. Esto fundamentalmente porque la caída del sistema lo que afectaba era el despegue de las aeronaves. Las, los vuelos entrantes o quienes fueran a aterrizar podían hacerlo de manera segura. Entonces, fundamentalmente la afectación era para vuelos de carácter doméstico y particularmente para los despegues. Entonces, ahora todos los esfuerzos por parte de la administración Biden se enfocan en tratar de establecer cuál fue la razón de la caída de este sistema. Tuesday's break in the rain allowed rescuers to resume their search for five year old Kyle Doan in northern San Luis Obispo County. The sheriff's office and family friends released these pictures of the boy. First responders spent all day Tuesday looking for Doan. Concerned neighbors also came out to search for the missing boy. I'm a mother of three. I just can't imagine. Doan is described as being four feet tall, 52 pounds, with short, dirty blonde hair and hazel eyes. He was wearing jeans, a black puffer jacket with red liner, and blue and gray Nike shoes when he disappeared. Family friend Katarina Messer shared this photo of Kyle wearing the same jacket she says he had on when he went missing. Kyle was reportedly headed to school from Heritage Ranch with his mother when their vehicle was overtaken by floodwaters at the San Marcos East crossing on Monday. His father told KSBY there were no road closures in place at the time. CAL FIRE says a downed tree prevented the vehicle from being able to cross. The mother in the vehicle was uh, fortunately rescued. The five year old boy was uh, swept out of a, a truck. Water levels came up extremely fast. According to the San Miguel Joint Union School District, the missing child is a kindergartner and his mother is a teacher with the district. My heart just went out to the mother. having to be in that situation. Search and rescue crews are using helicopters and drones to scour the area. The sheriff's underwater search and rescue team was also on scene. California Governor Gavin Newsom spoke about the ongoing search efforts as he toured damage in the state. This is, if you have any faith, uh, it's at moments like this we just pray uh, for a miracle. Uh, that young boy, young child uh, whose life's now in danger, uh, having been missing for some time uh, down in Paso Robles. Officials say the search for Kyle Doan will continue first thing Wednesday morning. Las lluvias torrenciales en la zona central y norte de California en las últimas horas inundaron carreteras y obligaron a la evacuación de miles de personas en ciudades con antecedentes de deslizamientos de tierra. Hasta el momento, estas fuertes precipitaciones han provocado la muerte de por lo menos 14 personas, según la oficina del gobernador de California, Gavin Newsom. Las tormentas también desencadenaron cortes de electricidad en más de 220.000 hogares y negocios en todo el estado, de acuerdo con los datos de la plataforma Power Outage. En total, se calcula que unas 25.000 personas han sido evacuadas en áreas cercanas de la costa de Santa Bárbara, incluyendo la ciudad de Montecito. Montecito, hogar de varias estrellas de Hollywood y del príncipe Harry y su esposa Meghan Markle, fue una de las ciudades más afectadas. La conocida presentadora de televisión Ellen DeGeneres mostró las inundaciones a sus millones de seguidores. Montecito está bajo evacuación completa, todo el pueblo. Este es el quinto aniversario del deslizamiento de tierra que mató a tanta gente y que la gente perdió sus hogares, sus vidas. El deslizamiento de tierra al que se refirió la presentadora en su vídeo dejó 23 muertos y destruyó más de 100 viviendas en Montecito en 2018. La zona de evacuación de esta conocida comunidad se encuentra entre los 17 municipios de California donde las autoridades temen que puedan ocurrir otra vez deslaves letales. Si bien la zona central y norte de California han sido hasta ahora las más afectadas por las tormentas, el Servicio Meteorológico Nacional espera que las fuertes precipitaciones causen estragos aquí, en el sur del estado, en los próximos días. Las imágenes demuestran el elevado nivel de violencia que imperó en las últimas horas en la ciudad peruana de Juliaca, localizada a más de 1.200 kilómetros al sureste de Lima y en la región de Puno. El lugar fue escenario de enfrentamientos entre manifestantes y las fuerzas del orden. Y lo pedimos de que señora Dina te renuncie porque hay, este, usted es una asesina, porque mucha, este, mucha gente está muriendo por tu culpa, la verdad. Acepta que el pueblo no te quiere. El gobierno de la presidenta Dina Boluarte, a través del presidente del Consejo de Ministros, aseguró que 9.000 personas iniciaron un ataque sin cuartel contra la policía. Y muertes que expresan nuevamente una responsabilidad directa de quienes quieren dar un golpe de Estado en el país, porque eso es lo que está sucediendo. La Defensoría del Pueblo del Perú contabilizó al menos 18 fallecidos en medio de estas manifestaciones y en otra en Chicuito. Además, mediante un comunicado, la entidad lamentó las afectaciones al derecho a la vida e integridad de las personas, entre ellas menores de edad. La presidenta Dina Boluarte es el blanco de las críticas de sectores cercanos al expresidente Pedro Castillo. Hermanos, donde todavía se están levantando en protesta de qué no se está entendiendo claro qué están pidiendo. El gobierno de Estados Unidos, a nombre de su embajadora en Perú, expresó su profundo pesar por quienes perdieron la vida y por los hechos en Puno y envió condolencias a los familiares que perdieron a sus seres queridos. Desde Quito, este fue un informe de Néstor Aguilera de La Voz de América para Telearuba. Y esaki ta tur pa Telenoticia Avenochi y televidente keda pendiente pa nos programa di Carnaval den dje, cu lo ta bibo for di Birkenstock. Pasa un feliz anochi, te despues.